Abatuura abashangwa aha mwanya ogu butandu egi yabeeramu nibagira ngu kuruga kare omwanya ogu gukaba gwine emihanda ebiri erikumanywa nka one way beitu kandi UNRA omu kuteera koransi tibarateireho emihanda egi kandi ngu emotoka ikumi nizo zigwireho obwo abantu barikufeeraho. Nibagira ngu emotoka ya rukururana egi ey'enamba UAD 431 Q eremereirwe okuheta ekikoona kandi yaagaruka yaaremeererwa okusiba nikwo kwita abantu abarikurenga 16. Nyowe ahabwange kusinziira aha accident enu egi mboine hanu, emotoka endaira zinu enkooto zinu, eikoona riri, riri ikoona riraira, hanu hakaba hariho junction ibiri, basazire oruguudo runu bakarufunza. Hakaba hariho enguudo ibiri. Ahabw'amakoona ago agaabaire garimu, omuntu ku yaabaire aba naaruga kuri oruguru araba sayidi ya kuri, owaaraba kunu araba sayidi y'oku. Kwonka ku baakozire oruguudo baarurabya ahagati, enguudo orumwe baarutsigayo oku, orundi baarutsiga kuri, baatsiga eikoona haatsigaramu akaguudo kaafunda. Omugurusi Murray, mukuru w'entebe y'okubanza owa Nyanseke kandi orikukurira eby'okwerinda omu kicweka eki, naagira ngu obuzibu bukareetwa UNRA obutataho enguuto zaabo ibiri eza one way nk'oku kyabaire kiri okuruga kare kandi ngu eki kimazireho abantu baabo. Hati nitusaasa muno kurora nti koona enu nk'oku eri y'amaani, gavumenti etutaireho omulingo kurora bateire oruguudo orundi nikwo obutanda bunu busobole kuhwaho. Motoka ezakaguha niziri ikumi. Motoka neruga iruguru eremereirwe kusiba yakubaire neraba kuri kasinga abaire enguudo ibiri n'abantu banu tibakufiire. Ekibaisire motoka eremereirwe kuri yasanga hanu hali hafunda nukwo neteera motoka ezokurora. Ninsaasa muno okufa kwa sisita wange kare ba sisita bange bagwire akisidenti nibaruga Fort kuziika nibagenda Kagadi boona baafa bahoireho babaire bari bakazi bakozi bakazi bakozi nibaroreera abaana baana nfuuzi. So one has been also been reported dead in the hospital and there is another body which is still stuck in the, in the, in the trailer so we are trying to see how we can remove it. Hakiza naagira ngu abatuura ababaire nibenda kwesharinga barikuhakanisa enkora y'oruguuto na n'ebimotoka ebirikuza aha ruguuto bitari aha mutindo beitu kandi ngu pooriisi yakora kyona ekirikubaasika okuremesa okwesharinga oku. Have intervened they, they were planning to, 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 to riot the, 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 against the big uh, the heavy vehicles that pass on that road but we have uh, restored the calmness on the place we deployed there we have talked to them and the, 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 the situation is normal now. Emibiri y'abafiire 16 niyo eri omu kabafu ah'eirwariro erya Kagadi kandi abanyabuzaare baareebwaho barikureeta eshanduukye okutwara abantu baabo. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.